E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. Oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i pa boso famianan. Awe dia dieseis di yanüari 2025 nos ta den nos programa esun di nos i di abo, Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Nos mester papia riba huntu ku abo, pasobra Kòrsou ta di nos tur. Anto si Kòrsou ta di nos tur, ta nos tur mester aportá, mester kontribuí pa un bon Kòrsou. Anto ta nos ta bibando aki. Kuen si nos ta bibando aki, nos mester sòru pa nos ta huntu trahando riba progreso, bienestar di nos mes lugá. Fásil. Anto esei ta e loke nos ta bini ta ta promové, ta trese dilanti ketu bai. Wever Koos, Gilbert Espacia, Zaira Koster, bonochi, danki pa bosnan sintonia. Ora nos kuminsá, manera nos ta papia tur ora, nos a bini ta papia riba manual kon nos ta kana riba òf e kaminata pa yega elekshon 2025. I nos a haña siman pasá un, no direktamente reklamo, pero un un punto kaminda a bisa nos ku nos no tin fe, pasobra nos no a papia riba fe siman pasá ora nos a papia riba e manual, e manual ku nos tin ku usa i ku nos a bisa ku nos ta usa. Pero esei ta bira opvio si nos ta usando e manual. di nos bida, kon nos tin ku kana den nos bida, anto yori outomátikamente e fe mester kumpli, mester ta den tambe. Pero lòs for di esei, pa kumpli ku e deseo di e persona ku a duna nos e parti ei, nos ke trese tambe dilanti e deklarashon di fe ku nos a papia riba dje algun tempu pasá. Luna pasá, dos luna pasá, i nos a bin bèk riba dje. E deklarashon di fe pa nos ta konta ku e spiritu di amor pa otro i union bou di otro ta riba nos pasobra nos a wòrdu ungí pa hiba e bon notisia na esnan ku ta kritiká, sklama i ta tristu. Pa esunnan pa a ku a manda nos pa enkurashá esnan ku a pèrdè konfiansa. A ungi nos pa proklamá libertat na esnan enkadená i mará, pa proklamá un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo, pa lucha huntu ku abo pa un mihó Kòrsou. Pa duna esnan ku ta yora ku kos ta malu un korona di legria. Na lugá di negativismo duna un bachi di positivismo. I na lugá di un spiritu di desesperashon tin fe i tin kurashi. Esei ta loke nos ta papiando riba dje, i esei nos mester tin pa nos por hiba e lucha aki pa nos por logra e mihó e Kòrsou bendishoná ku nos mester ta. Pasobra nos ta stima hustisia igual pa un i tur. Pasobra nos ta odia ladronisia di nos patrimonio. Pasobra nos ta fadá i hartá di werewere i bòmbòshi den nos lugá. Nos mester por biba felis, trankil ku otro. I konsiderando tur e kosnan aki, huntu nos lo lanta e ruina ku nos ta den den un era nobo. Esei nos ta papia trobe. Huntu, abo, ami, nos, nos tur. Pues no Romeo i Hug so, pero abo tambe ta konta den e huntu aki pa e era nobo ku nos ta papiando riba dje. I nos huntu lo restourá e lugánan destruí. Nos huntu lo duna bida na Kòrsou i drecha i koregí e kosnan ku ta bai robes. Sin desmayá, sin tembla, sin miedu, pero ku fe i kurashi den amor i union pa nos tin viktoria unda ku nos bai. I huntu nos lo ta un pueblo nobo, den un pais, un nashon ku yama Kòrsou, den nòmber di Kristu Hesus ku ta biba den nos i ku ta bai nos dilanti. Ora nos papia riba biba den nos ta nifiká ku den kada un di nos e Spiritu Santu ta, e Spiritu Santu di fe, e Spiritu Santu di positivismo, pa nos por logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Anto einan nos mester ta pa nos por pa nos por logra e Kòrsou ku nos ke. E era nobo ku nos tin ku drenta. E era nobo ku nos tin ku aseptá pa komo algu di nos, un parti di nos, pa nos por logra tur e kosnan aki. Ta p'esei dia 23 di yanüari, Ora nos bai entregá e lista, abo tambe por ta seka, pasobra huntu nos ta den e lucha aki, huntu nos ta den e bataya aki, huntu nos ta bai pa e era nobo pa Kòrsou ku abo, huntu ku abo. Pues, dia 23 di yanüari, dos or di mèrdia, nos mester ta na e Supremo Elektoral, pa nos por entregá e dokumentonan ku nos tin. Nos ta kuminsá for di mitar di dos pa nos stalòp, pa nos por kana yega promé ku dos or pa nos por drenta e edifisio pa dos or, pa despues di binti minüt nos ta pafó i nos ta sigui. Anto e ora ei nos ta sigui kana riba e kaminata di elekshon pa 2025, kaminda di e promé di dos di febrüari nos lo ta den e kontienda. Nos, abo i ami, nos tur lo firma, lo bai firma pa sostené e lista di Era Nobo. Anto ora nos yuda otro pa nos por sostené otro den e partido aki, nos ta bai pa 21 di mart kaminda Nos lo tin e viktoria huntu ku abo. Esei ta e kos. E deklarashon di fe ku nos, nos ta sigui les'é, nos ta sigui bin kuné pa mustra bo ku ta e fe ku nos tin, e fe ku nos tin ku nos ta bai logra e viktoria ta den abo i nos su nòmber, den nos nòmber. Den nòmber di esun ku a krea nos, ku a bisa ku nos lo ta próspero. I nos lo ta próspero ora nos ta uní. Nos lo ta próspero ora nos tin amor pa otro. Nos lo ta próspero den e kaminata pa yega na e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Pues, einan nos ta ku e introdukshon kòrtiku ku a bira un tiki largu aki. pa nos por yega kaminda nos ke yega. I danki na esun ku a a, bon mi ta usa remarká pero ku a bisa nos ku siman pasá nos no a usa e fe ku nos tin i awe nos ta bin kuné bèk. E fe ku nos tin ku en bèrdat nos lo logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá for di nos kurason pa nos biba na drechi riba e lugá aki. Te einan e parti di e fe i e e loke nos ke bai hasi dia 23 di yanüari, nos ta bin bèk otro siman, otro siman 23, si, otro siman ta djaweps, otro siman 23 nos lo tin ku entregá e lista. I anochi nos lo kuminsá kanta e viktoria den fe. Pues, for di awe nos lo pone riba Facebook, nos lo mand'é na telefon pa kada un sa ki ora nos lo ta na Skalo, na Waaigat, pa nos por yega dos or na e edifisio di Supremo Elektoral pa entregá nos dokumentonan pa nos ta sigur ku nos ta den. Nos aden den e kaminata, e kaminata di fe ku nos lo tin pa e era nobo ku nos tur ta anhelá. Romeo Tur tambe ta ei, i nos yam'é bonochi tambe pa e parti aki. I awe nos tin diferente kos pa tin papia, pasobra tin hopi kos ta, bo por bisa, molestiando nos den e direkshon ku nos mester bai ku Kòrsou. I awe, en bèrdat, nos tin ku saka un par di e kosnan aki pa mustra ku nos mester ta huntu pa nos por logra e Kòrsou ku nos ta anhelá. Pasobra si nos no ta huntu, otronan ta sigui dividí nos, anto nos lo kai for di otro. Pero Kòrsou ta di nos. I si Kòrsou ta di nos, nos tin ku bringa p'e, nos tin ku lucha p'e pa nos logra e viktoria. Romeo, bonochi i bon bini tambe den nos programa. Kan wak, ah no, esei nan nos a invit, nos a kumindá nan kaba, nos a saludá nan kaba. Pero nos ta papia un poko riba e situashon ku nos ta den aktualmente i Manera semper Romeo ta trese e kosnan simpel pa nos por komprondé e direkshon. I aki nos ta bai papia atrobe riba e partinan, e situashon ku nos ta den aktual, pakiko nos ta den i kon ta e mihó manera pa nos sali afó. Esei nos ke bai papia riba dje awe. Pues Romeo. A vous l'honneur pa pa dal bai y nos ta intercambia riba e loke nos ke bai trece pa nos oyentenan. Na prome lugar Huug, pa bo tambe un feliz anochi atrobe, manera custumber nos ta cuminda otro diferente bia den un anochi, bon, pero esey no ta problema, ta tradicion. Pa esnan ku ainda ta duda, definitivamente i konfirmá ku un era nobo pa Kòrsou definitivamente i konfirmá ta un organisashon polítiko. Bèrdat? A tende from the horse's mouth, for di nos mes pa tende, ku definitivamente un era nobo pa Kòrsou ta un organisashon polítiko. Oke, bisando esei, mi ke hasi algun remarke i mi te sali na yama Nos pais mama hipocrita. Un pais sumamente hipocrita. Mi no ta bay discuti of argumenta cu nan tin razon of no, pero mi ta bay adresa nan hipocresia. Dicon? Pasobra nos tin un siudadano ku for whatever reason ku nan ta haña ta bon ku mester a ser'é, a manda ser'é, e ta será, awor nos ta bai komentá over di si e manera aki no por ta riba un lista, e no por ta dirigente di un lista, tende shonnan. Dia di famada famado Prins Bernhard bosnan no a rep nada. Bosnan a keda ketu, tapa e kosnan, skonde nan bou di baranga etc etc anto lanta un Prins Bernhard Fonds. Lockheed Affair, esei ta Prins Bernhard Fonds ta resultado di Lockheed Affair. No a bisa ku e meneer ei no ta digno di ta prins di Hulanda van Oranje Nassau ku tambe ta robá, pero anyhow, esei no ta e diskushon. E echo ta ku bosan ta sèt di hipókrita huntu. Dikon no a deskartá e meneer ei komo tende bo ta prins di un reino hulandes? I e kos ku bo a hasi no ta pas den e reino aki, anto komo tal bo no ta prens mas di e pais aki, divorsi'é for di e shon ku el a kasa kuné, kobarde, pero okey. Nada di eseinan no a sosodé. Nos hendenan i nos pais, si bo ke kritiká, bisa tene tur sort di debate, reunion parlamentario, Tweede Kamer, Derde Kamer, Honderdste Kamer, ki mi tin kunes? Rumannan tene hands off fe dje pais aki. E pais aki ta di nos, no di bo, bo no tin nada di bisa kinan. Of akaso nos no ta outónomo, nos ta un kolonia di bo ainda, nos ta bo katibunan ainda? Abo si, ami no? Mi no ta kere. Desigualdat. Pero okey, nos ta sigui pa un otro asuntu bisando esei, ku bo sa supon, ban suponé ku bo ta biba akinan den Monte Carmelo. Bo ta biba den Monte Carmelo, okey, i bo tin un bisiña waya waya. Dus bo ku bo bisiña bosan a biba bon tur tempu, masha leuk, bosan sa interkambiá etcetera etcetera. Sierto kosnan bosan ta hasi huntu, sierto kosnan bosan anyhow tin un bon relashon ku bo bisiña. Okey. Bo mama ta biba Westpen. Bo mama ta biba Westpen i bo mama regularmente ta bishita bo i den e bishitanan bo mama tambe a haña un sierto relashon ku bo bisiña masha leuk, hopi great. Dado momento yunan di bo bisiña sa bin Hunga seka bo yunan, dado momento asta ta asina ku yunan di bo bisiña ta bin keda seka bo. Sorry. Resultado di un of un grip ku ta bayendo. Dus bo bo bisiña su yunan regularmente of sa bin keda seka bo na kas. Nan ta kome, nan ta bebe, nan ta hunga ku bo yunan, etc. Bon. Un bon dia, bo mama ta bini seka bo, Feu Espin, e ta sali bin te Monte Carmelo, el a bin Monte Carmelo, anto el a bai bishita bisiña, etc. Anyhow, el a kohe un keskes ku bisiña. El a kohe un keskes ku bisiña, bin seka bo ku ta su yu, bisa bo tende, wak pa yu i bisiña no bin kinan mas, saka nan fi djaki den, kore ku nan, anto wak pa bo no atende mas ku bisiña tampoko. Kon lo bo sinti bo pa ku bo bisiña? Pasobra. Mi ke sa ku bo ta respetá bo mama, bo ta respetá su opinion i fásilmente lo bo lo no bai kontra dje. Bo no tin e kurashi di bisa bo mama, Tende, esaki ta mi kas, bo kas ta na Westpen, bo no tin nada di bisa mi ken mi ta risibí òf laga den mi kas. Bo no tin nada di bisa mi ken mi mi por ta bon kuné òf laga i ta bon kuné, ken mi tin ku kore kuné fe djaki òf laga. Anto si tin ku kore ku un hende, ta abo mi ta kore kuné. Abo. Paso ta abo bin ki bin buska problema. Ta abo a bin aki bin buska problema I hinka ami den barika di di mi bisiña, kaminda mi ta bon bon ku e bisiña, mi falta nada kuné. Pakiko mi tin ku kore ku su yunan? Pakiko mi no tin ku atendé kuné? Bo sa ki ta pasa? Mañan Dios ke, Dios spar mi, mi kas ta na kandela, mi ma, mi bisiña ta bisa, ah, laga bo mama bin pag'é. Kla. Laga bo mama bin pag'é. E ta sinta wak bo trankil, rustig, asi. Wèl laga bo mama bin pag'é no. Lag'é bin pag'é mi mira. Kaminda bo bisiña pa kue e slang, spuit bo kas, anyhow, etcetera, etcetera. E mesun situashon nos ta den. I atrobe hipokresia. E presidente elekto di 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 Merka E presidente electo di Merca, e meneer poco straño ei, tambe tin cuestionamento over di su candidatura y su eleccion y su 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 presidencia. Tambe tin, pero niun hende no ta rep nada over di esey, pero nos tin wak na cas di un otro, anto nos ta bay critik'é, nos ta bay boicote'é. Wak, tende, asuntunan interno di un pais no mete den dje. Berdad? Bo por tin bo opinion, pero lo, na hulandes ta bisa, sirbo di tuma un posicion neutral. Mi no ta bisa nada. Berdad? Mi no ta bisa nada pa no hinca mi yunan den problema ku nan bisiña i visa versa. Bo ta bin gewoon disidí di kore ku e e e kònsel di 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 Venezuela fe djaki. Bo kabes ta bon? Ami no falta nada ku e kònsel ei. Kiko e hòmber a hasi mi? Mi no tin ni arte ni parte den lokual ku ta pasa na Venezuela. Ta kosnan interno di e pais ei. Laga nan pa nan e pais ei òf esnan ku ta kere ku nan tin ku mete kuné. Abo no. Keda afó, keda neutral. Berdad? I Hulanda mester sa mihó ku e ta un pais chikitu insignifikante ku anyhow e historia bai wak e historia di nan. Kobarde. Kobarde. Berdad? Skonde tras di Merka kersa bosan ta masha kos. Mark Rutte a haña un posishon den nato ki bosan ta kemen ki kos ei. Ta masha kos? Escu, dal bai. En todo caso, no hinca nos den bosnan bomboshi. No hinca e pais aki den bosnan bomboshi paso bomboshi ta bin pa abo. Berdad? Dus esey ta mi remarke y mi manera di mira cos. Por ta mi tabata un tiki excita, dispensa mi p'esey, Pero e kos ei pa mi ta algu insólito. Bo no por bin den mi lugá bin bisa mi kore ku e hende ei, mi no ke pa e hende ta den bo kas. Bo kabes ta bon, ta mi kas. Wak pa e no bin serka bo paso bo no ke. Aya, aki e ta bon bini. Bèrdat? Mi no falta nada kuné. Problemanan ku bo tin kuné ta di bo kuné, no di ami, abo i e. No. Mi no ta den. Mi no ke ta den tampoko. Bèrdat? I si mi no ta kibuká, nos pais a dekretá su mes un zona di pas. Bo no ta respetá esei. ku nos a dekretá nos pais un zona di pas. Pero bo no ta respetá esei pasobra bo ta trese broyo pa nos. Esei bo ke. Tòg? E minister di no, e minister di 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 Defensa a pasa un par di dia zogenaamd akinan di bishita, bishita my foot. Berdad? Tin un kantidat enorme di militarnan hulandes oumentá akinan. Kinan ta hasi kinan? Ta bo nan kompañá bin kuné? Berdad? Ora bo bai, bai ku nan bèk. Yena nan tur den bo avion, bai ku nan bek. Berdad? I si e avion ta chikí, manda avion militar of whatever, bai ku nan bek. Nos no mester e kinan paso nos no tin problema ku niun hende. Abo tin problema ku nan, tene nan einan. Nan lo sirbi bo na na bo kas, no aki. Berdad? Dus einan mi ta, einan nos ta. I nos tin ku wak e tipo di kosnan asini. Nos ta un pais outónomo den Reino no. Anto nos no mester e Reino mes tampoko. Bèrdat? Pasó nos ta un pais outónomo. Poko dia nei mi ta sinta mira un video di un entrevista. Un splikashon ku e abogado di señor en en felis memoria Bouterse a duna i bo ta komprondé e porkerianan di Hulanda. Duna tantu sèn pasó nan ke sigui disidí den bo lugá. Ba haña bo libertat, ba bira independiente, tòg nan ke sigui mete Den bo asuntunan interno den bo pais, no, kosnan inkreibel, hipokrita. Pena anyway, laga mi laga e kos ei te kinan pa mi no sigui splika nan bedeinan un par di kos mas, esei ta bin despues. Bèrdat? Dus, rumannan tende, tanten ku nos no realisá i nota, i komprendé ku nos ta un pais outónomo, nos ta un pais lòs, yam'é independiente mes, di e kolonisador, esun ku a kolonisá nos i ta kolonisá nos ketu bai te ainda, lòs for di e kos ei, mi ruman, nos lo sigui chambuká i sufri i sulfurá i murmurá, i ta bini un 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 manera ta pasando awor aki, bèrdat? Tende shonnan, Hulanda no, si mi no a si mi a komprendé bon, a manda 244 mion florin abou. I tur hende sorprendí unda esei a sali. Hombo e kiko? No! Hulanda a manda 244 miyon florin abou deliberadamente pa Bruatera. Kuminsá stroi parti sèn pa loko dit dat, e ta keda ketu. Un beki bosan tin un pak'é bèk. Nos tin ku bai pak'é bèk. Ku un interes leve. Pero nos tin ku pag'é bèk. Bèrdat? Awoki fiesta, djòdjò, karnaval, dit, dat. Firma ministeriële beschikking pa kada empleado di fundashon haña mil florin. Hopi bon. He, he, héroe bo ta. Ban splika e pueblo ku tende awoki mi por hasié pero nos tin ku pag'é bèk. Esei bon ta splika. Bèrdat? A AOV ku ken ku hende penshoná 350 florin, no, 344 kitando whatever, el a bira 344 florin, algun hañ'é, algun no. Pero bo ta firma de ta. No, rumannan ban serio. Ban serio ku e kosnan, ser honesto ku e pueblo aki. Bèrdat? Un ta fei bo saku bo ta sak'é, un ta surplus tin, ta sèn ku Hulanda deliberadamente a manda bou 244 mion florin pa bo stroi santu den wowo di e pueblo pa nan sigui kolonisá nos tur, Cuba den. Bèrdat? Dus ban wak bo aki kon nan un tiki na serio. E psicologia, e filosofia, e strategia cu Hulanda ta hungando cu nos awor aki, lo mi lag'é pa locual ke ta, pero un cos mi ke adverti, nos no ke y nos no mester cay aden. Nos ta medio aden caba y nos ta sigui bay. Despues e gobierno cu ta bini ta bay hañele cu e problema pa e paga bek. Enia nuene no a bisa nada, a bay tanto miljard, a disparce, ata nos cu un debe di 30 miyon florin pa añ cu Ami, abo, nos, nos yunan, nos nietunan i bisanietunan lo tin ku paga. Pakiko? Pa koi bon bida, pa koi bobo. Bèrdat? Pasobra a stroi santu den nos wowo i ta sigui stroi santu den nos wowo. Pakiko? I ami ta sigui bisa pakiko, e pakiko ta simpel. Hinka e pais den tantu debe ku e no por paga ku e su zeta. Nos tin zeta den nos awanan territorial, esei tur hende i espesialmente Hulanda ta hasi riba dje paso segun e dor ku nos ta kolonia ta di dje. Su kabes no ta bon. E zeta ta di nos. Bèrdat? Dus sigui ku e e e e wega na e numa, hinka e pais aki den chokompé, den debe, tantu debe ke no por paga, anto mi di, mi ta pag'é pa bo, mi ta paga bo debe nan pa bo, aw bo sa kiko, e 244 miyon ei leu mai, pasobra ta un un ñapa kompará di e balor di e zeta krudo den nos awanan territorial. Ah, e e sèn di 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 shon Asar Ansari Enya, ai no wòri kuné, mi ruman mi ta pag'é pa bo, bo zeta ta di mi. Kla. Bèrdat? Rumannan, paga tinu. Paga bon tinu, ser kouteloso, no No kai den e trampanan i e labatibonan ku semper nan a kue makaku kuné. No, e makaku tin ku bira sabí un dia, e tin ku komprendé ku ta bakoba pa kue makaku. Kla, nada otro. Bèrdat? Keda ku bo bakoba, mi no mester dje. Mi ta sigui mi mes ta buska mi bakobanan na palu, si mi por anyhow laga laga mi laga e teinan. Bèrdat? Dus einan mi ta i atrobe mi ke atvertí, mi ke atvertí. Bèrdat ta ku Era Nobo ta un organisashon polítiko I awor aki nos a drenta den e kontienda, nos tin ku pasa e prosesonan, pero nos ta konvensí, Hugh ta yama e fe, ami lo bisa nos ta konvensí ku huntu ku abo nos ta bai pasa den e proseso, entrega di Di e lista ta promé, ta otro siman. Despues nos ta bai pa sostenementu di lista ku ta dia promé i dia 2 di febrüari. Nos lo pasa esei tambe i dia 21 di mart konklaf. Ta bin e konklaf kaminda nos lo apresiá inmensamente. Bo sosten den forma di bo voto. That's it. I mi por garantisá un kos i mi lo garantis'é, bèrdat? Ku era nobo lo no defraudá bo. Nunka. Tur e kosnan ku nos a papia i tur e kosnan ku nos ta bisa, nos ta hasié tambe. Nos ta para su tras, nos ta para tras di nos kos i nos ta para bo tras tambe. Huntu ku bo. Brasa brasa. Bèrdat? Dus einan nos ta. Mi no sa si Hugh tin mas of otro comentario, pero mi ta lag'é teki nan. Hopi bon Romeo. Romeo a splika en berdad kon e situacion ta ku nos. Anto mi ke bai un tiki mas leu tambe. Pasobra e loke Romeo a konta simpel pa nos por komprondé kiko ta pasando. Ora nos ta wak historia i nos ta wak geografia i tur e kosnan ku ta pasando rònt di nos, nos ta ripará ku no tin nada nobo bou dje firmamentu aki. Pasobra ta tur semper e kos ya sosodé, anto awor ku el a yega na nos tupi. Anto nos por usa loke Merka a hasi i awor ki Europa ta side up atrobe ku Merka. Ora Merka a drenta na Iran ku Irak ku e lugarnan ei, Europa a yud'é pa drenta atrobe pa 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 deshasí pa kibra kibra e e e e e e paisnan den oriente ei kaminda Gaddafi ku ku Saddam ku tur mester a sali òf nan mester a nan a hala saka nan awor aki e paisnan ei ta den pobresa kaminda Gaddafi a hasi hopi kos pa e e e e e pais ei. Anto e kosnan ei nos mester kòrta nan den tòm i nos mester papia riba nan, ku no ta pasobra abo ta Merka abo por disidí riba henter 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 mundu. No ta asina e kos ta bai. Anto pió, nos a papia riba paisnan den Oriente. Grace Marcos i Frankie Lopez, bonochi. No ta aya banda so, aki banda di nos tambe lo sosodé. E no, e tempu ei a no yega serka nos ainda. Pero ora nos wak Granada, ora nos wak Cuba, ora nos wak den Latinoamerica kiko Merka a hasi na Panama, na, na, na Chili, na Peru, na Ecuador, Nan a kibra tur e demokrasia ku ta tin den e siu den e paisnan ei pa nan tuma over, pa Merka tuma over i disidí riba e paisnan aki. Komo di? Sí, anto awor aki ta Venezuela. Anto Venezuela huntu ku Europa kaminda Hulanda ta den, anto Hulanda ta sleur nos den e e kosnan di nan. Pasobra Hulanda kier sa dor ku nos ta kolonia nos mester hasi loke nan ke. Anto kiko ta para ku nos ekonomia? Ora saka e kònselnan fo'i djakinan, ora hasi e kosnan aki, ora nos nan pone nos kibra e lasonan di amistat, di ruman ku Venezuela òf Latino Amerika, nos ta keda perhudiká. Nos ta keda perhudiká. Anto nan ta leu fo'i nos i nan ta sigui djòdja trankil. Pasobra e zeta, nan ta as riba dje. Nos hendenan, nan ta as riba dje. Tur kos di nos nan ta kita for di nos, anto nos ta keda den pobresa. I esei era nobo no ke pa sosodé. Kevin, ora nos wak e bista total di mundu, nos ta mira e direkshon ku e kosnan aki ta bai. Anto nos, si nos no para duru, si nos no para firme, si nos no uni forsa aki nos ku nos, nos ta kai den e chekumpé ku Hulanda i Merka ta forsando pa nos. I Romeo a bis'é hopi kla, pasobra nos a mir'é den korant. Kuantu militar i i i i i mashinnan a bini Kòrsou? Pakiko? Anto nos ta. pais di di zona zona di pas. Nos ta pais di zona di pas, awor bo ta hinka guera den nos. Kaminda nos ta un pueblo amikal, nos ta un pueblo, manera nan ta bisa, a friendly island, friendly people nos ta. Nos ke keda bon ku tur hende, nos ke papia, merkadiá, hasi tur e kosnan ki pa nos tambe por tin algu ku nos por biba for di dje. Anto nos ta laga Hulanda i Merka dominá nos pasobra nos ta supuestamente kolonia. Nos ekonomia ta bai atras pasobra nos ta wòrdu ekskluí. Meskos ku loke Merka a hasi ku Cuba, sera e frontera di Cuba, anto e rei Cuba no ta tin mag di hasi nada, pasobra e otro paisnan no ta tin mag di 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 tin lasonan komersial ku Cuba. Anto einan e kos ta par bira. Pero Cuba a los su mes. Cuba ta tin maske kuantu seramentu di frontera ta tin, Cuba a bira e e pais, e isla, pais mas mihó di mundu den edukashon, den enseñansa, den medisina, den deporte. Nos a mira ku nos wowonan nos a mira tur e kosnan aki. Nos no mag lubidá e kosnan aki. Nos no mester bai tras di his story, e storia ku Merka ta ta ventilá den mundu, anto no wak e historia rònt di nos, e historia ku nos ta pasando aden. Anto yori nos ta bin bèk riba loke Romeo a papia, Geef het volk spijs en feesten en eten. Duna nan sèn numa. Nos no ta kontra pa abo haña sèn, no, pero e mester wòrdu duná strukturalmente, organisá. Pero nan ta manda sèn abou pa nos, anto nos tin ku paga bèk. Kòrda bon, ora bo hasi un fiansa, bo tin ku paga bèk, anto ora bo paga bèk, bo tin ku paga hopi biaha, dòbel, tripel di loke bo a fia. Anto esei ta e kos ku Hulanda ta hasiendo i Romeo a tresel e hopi kla dilanti. E zeta ku nos tin, e gas ku e zeta ku nos tin den nos awanan, bou di nos tera, esei Hulanda ta as riba dje. Anto nos no mag laga e kos ei sosodé. Ta p'esei nos ta papiando riba nos mester ta bas den nos mes kas i nos mester hasi tambe e kosnan aki manera nos ta bas den nos kas. Hulanda no por bin bisa nos, o nos ta papiando riba e pueblo hulandes, nos ta papiando riba organisashon, gobernashon hulandes ku ta koriendo tras di Merka etc. Nos mester sa unda nos ta pone nos kosnan. No ta Hulanda mester disidí pa nos unda nos ta pone nos mes kosnan. Anto einan nos ta. Ora nos papia riba independensia, t'esei nos ke men. Nos mester ta bas den nos mes kas, kaminda nos ta pone nos stul, nos ijskas, nos wasmashin, kaminda nos ta haña ta bon, kaminda e ta satisfasé nos. No Hulanda e kier ku Hulanda ke. Ta p'esei nos ta papiando riba e elekshon ku ta bini, e mester ta algu konsientemente. Nos no ta papia riba flanèl ku pèchi etc. Nos ta papiando riba kurason i mente. Ora nos papia riba kurason i mente, nos ta papiando riba E asuntu ku nos mester ta hopi bon deliberá, nos mester ta hopi bon pensá, nos mester sa kiko nos ta bai hasi ora nos yega na e urna ei pa no laga otronan bin tuma over atrobe, anto laga nos bai degenerá. Anto einan e problema ta sinta. For di 54. Nos no a bai dilanti, nos a bai atras. Pasobra ketu bai nos tabata handje ophouden pa Hulanda duna nos, duna nos, duna nos. Nunka nos no a abastesé nos mes. Nunka nos no a hasi pa nos para den nos sapato pa nos bai dilanti. I nos tin hopi kos ku nos por hasi pa nos para riba nos mes sapato. Otronan por papia malu, papia negativo di nos, pero nos tin. tur kos akinan pa nos por bai dilanti. Nos tin tur kos pa nos por para riba nos mes pia. Nos no mester, nos mester di otro paisnan, sí, pero bou di un respeto mutuo, un respet mutuo, kaminda nos por deal ku otro manera hende grandi, kaminda nos por deal ku otro i trata otro manera hende grandi, i no komo underdog, no komo esun ku ta dobla pa esun otro hasi ku nos manera nan ta haña ta bon. Anto esei ta e kosnan ku nos ta papia riba dje ketu bai. Ketu bai, nos ta na Delta aki tur siman djaweps. Anto ta splika e kosnan e kosnan aki na un manera ku nos por komprondé e situashon. Awor ki e ora a yega ku era nobo mester drenta. E era nobo mester drenta den nos mente, den nos kurason, pa nos vota konsientemente riba kiko nos ke i unda nos ta bai. Ta esei nos ta papiando riba dje. Romeo, nos a topa ku otro, ami ku Romeo, i kada bia Romeo ta bini ku e kosnan simpel. E ta, e ta, e ta, e ta presentá e kosnan manera ta nos ku nos ta papiando. Anto, si nos no ta komprondé, bo tin ku puntra, pasobra niun hende no a muri pasobra el a puntra pa sa mas mihó, pa sa mas kos. Anto einan nos ta, pasobra nan a doktriná nos ku nos no sa nada. Anto e doktrina ei a keda den nos ku en bèrdat nos no sa nada i nos ta kere ku nos no sa nada. Pero e kos ei mester kambia. Nos mester ta interesado den nos mes situashon. Nos mester ta interesá den loke ta pasando rònt di nos. Nos mester sa kiko ta kiko nos tin ku hasi pa nos por biba na drechi. Anto nos por! Pasobra tantu hóben ku a bai afó bai studia, nan mester bin bèk bin yuda pa drecha nos lugá i no keda eifó pa yuda otro paisnan. Anto te esei nos ta papiando riba dje. Nos edukashon ta bai atras, nos enseñansa ta bai atras, nos komersio ta bai atras, nos desaroyo ta bai atras pasobra otronan ta dominando nos i no ke pa nos subi. Anto einan nos ta. Ta p'esei nos ta papiando, ta p'esei nos ta den e kontienda awor aki. Nos ta den e kontienda pa nos por drecha huntu ku abo. No Romeo ku Hugh so, huntu ku abo! Ta p'esei nos ta papiando riba abo, abo tambe mester bin aden, bo tambe mester bin ku idea, bo tambe mester lesa i wak e kosnan ku ta tumando lugá rònt di bo, pa bo sa, ora bo papia, pa bo sa kiko bo ta papiando riba dje. Romeo a trese dilanti ku nos ta stroi sèn, sí, ta stroi sèn. Pero ñoe no ta wak for di unda e sèn ta bin. Anto Romeo a splik'é awor ei, E sèn nos ta haña, pero nos tin ku bai pag'é bèk. Anto si nos no pag'é bèk, ta nos ta kai den chukumpé. Anto nos ta esunnan ku ta keda pober i nos ta mir'é ta pasa na Boneiru, nos ta mir'é ta pasa na Sint Maarten, na na Statia. Anto nan ke hasié ku nos tambe. I nos mester para duru, para firme pa e kos aki no tuma lugá. Esei ta e e mensahe ku nos ke duna. Pues, pa dia 23, otro siman djaweps mèrdia dos or, nos ta pidi bo, nos ta sugerí bo, si abo ke un pais bon kaminda abo ta disidí den e pais, Anto e rei, pa dos or nos mester topa otro na Waaigat pa nos por bai entregá nos nos dokumentonan pa nos por ta den kontienda, no pa promé i di dos di februari so, pero pa 21 di mart tambe. Anto esei nos ta pidi, nos ta hasi e petishon na abo. Sea konsiente. No bai tras di flanèl, no bai tras di pèchi, no bai tras di kosnan, regalonan ku nan ta duna bo. Manera nan ta bisa, Mi ta duna piská, duna piská, pa e hendenan ta dependiente di mi. Pero no ta esei ta e kos, esei mester tuma lugá. E mester tuma lugá kaminda mi ta siña bo algu pa abo por biba for di dje, pa abo tambe por hasi, pa abo tambe ta orguyoso ku bo por duna bo yunan algu ku abo mes a sòru p'e. Anto nos por, si nos ke. Nos por, si nos ta dispuesto. Nos por, si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. Einan nos ta. Einan nos ta. Ta p'esei nos ta, nos por presentá e deklarashon di fe. Ta p'esei nos ta papia di fe. Ta p'esei nos ta papia di konvensí. Pasobra El a bisa nos, E ta ku nos. E ta ku nos. Ora nos dal e stapnan korekto, ora nos dal e stapnan bon, ora nos kana riba e kaminata di kosnan bon, bon ta bin bèk pa nos. I ta esei nos ke. Ta esei, p'esei nos ta papiando riba e era nobo. E era nobo ku nos tin ku drenta huntu, pasobra huntu so nos por logra tur e kosnan aki. I nan nos ta. Nos no ke papia kiko ta pasando òf kiko a pasa rònt di nos ainda. Pero esei ta bin despues. Esei ta bin despues. Historia lo duna nos e lès ku nos ta siñando for di dje awor aki. Pero e lès ta bin despues, ora nos wowo habri, ora nos mira kiko ta pasando ku nos, ora nos mira ku despues nos ta bai bisa bèrdat, e hendenan di era nobo a papia riba e kosnan aki, pero nos no a tende. Anto mi ta bai bek den historia. E referensia atrobe. Ta tin un gai ku a papia masha hopi mes, pero e pueblo no ker a tende. Ora e portanan a sera, e ora nan a bin bati pa nan drenta, pasobra e ora nan a kuminsá komprondé e direkshon ku kos tabata bai. Pero ya e ora ei tabata lat. Awor ki no ta lat ainda, nos ta dilanti un elekshon. Awor ki no ta lat ainda, nos ta dilanti di un presentashon di lista, nos ta dilanti di un pre-elekshon i nos ta dilanti di un elekshon bintiun di mart. Nos lo ta viktorioso huntu ku abo. Si nos a komprondé tur e kosnan aki i nos bai bèk, nos ta challenge bo, bai bèk den e den e programanan di tur djaweps anochi. Anto bo ta mira ku loke nos ta papiando awe, nos a papi'é siman pasá, nos a papi'é aña pasá tambe. Pa nos ta konsiente. Anto dor di esei nos ta trahando riba kosnan pa nos por logra. Anto einan nos ta. Otro siman nos ta bin bek pasobra ta entrega di lista tin i nos lo bin mas un tiki mas konkreto pa mustra bo e kaminda. Pasobra nos tin dos siman prome ku prome i di dos di febrüari kaminda hopi kos por sosodé. I hopi kos lo bai sosodé. Hopi kos ta bai sosodé. Esei nos por duna abo e garantia. Pero abo mester ta huntu ku nos. Anto ora nos ta huntu, no tin awa pa laba. Ta den viktoria nos lo biba. Bernadette van Heel, bon nochi, danki pa bo sintonia tambe. Romeo, kon ta? Bo a keda ketu. Sí. Bon, dal bai. Nos por canta. Wara, wara, wara. Hugo Lopez, nos por canta hunto, pero nos por papia hunto. Dus, tanten bo ta papia, mi tin scucha, toch? Pero, si, awor aki, awor aki bo tin e oportunidat atrobe. Ke men dal bai, Romeo, dal bai. Ku bo a bisa, bèrdat? Mi ke hasi un pregunta. Ban bèk den historia di nos pais. No tin kunes ku otro pais, ban bèk den historia di nos pais. Ki dia, ki dia un organisashon polítiko a deklará públikamente ku e ta bai sigui e manual ku yama Beibel? Ki dia? Ki Nunka dia, esei no a ki sosodé. dia un organisashon polítiko a tribi na challenge e Kreador bis'é, Tende, bo a bisa bo ta ku mi? Ban. Ma mi programa di gobernashon ta skibí miles i miles di aña kaba, ateki. Bo ke sa ta kiko ta? Era Nobo su programa di gobernashon ta skibí hopi mil di añ kaba. Bo ke sa ta ke ta? Bai buska e Beibel dese. Mi ta challenge ken ku ta, kua organisashon ku ta di bin bisa ku nos a hasié. No, bosnan a hasi semper lokual ku bosnan ke. Na moda kon bosnan ta mir'é. Nunka, nunka, nunka sigun mi, si mi memoria no ta faya mi, mi no ta dje bieu ei, pero nunka un organisashon polítiko no a ni tribi di bisa tende ban purba hasi e kos aki diferente. Semper nan a hasiele e manera i ta nan manera mané nan ke, mané nan ta mir'é i semper nan a frakasá. Pa dékadanan largu nos a sigui un mes un sistema, por ta un tiki otro, pero e mesun liña. Ami ta disidí, no. Kaminda bo tin un manual ku ta bisa bo tende. Bo sa, lo ta bon pa bo sigui e liña aki i mi ta garantisá bo ku lo bo ta eksitoso. Tambe mi ta naba e opshon di no sigui e manual i mi ta naba un garantia ku bo resultado lo ta frakaso. Bèrdat? Dus ki dia nos a challenge e kos ei? Ki dia nos a challenge ei? Pero remarkabel ta ku tantu parlamento komo minister ta hura ku al zoal helpe mij God almachtig. Ki bo ke men ku e palabra ei? Ki dia bo a ègt put'é den práktika pa buska e forma i e manera pa Dios yuda bo berat. El a bisa bo, Ah, si bo ke mi yuda bo, ok, asina ki mi ta yuda bo, ata e manual ei. Siguié, mi ta ku bo, bo ta haña éksito. No siguié hasi lokual ku bo ke, spera ku mi ta bai yuda bo, mi amigu bon, frakaso ta bo resultado. Ki dia niun organisashon polítiko a tribi na challenge e pidi? Ki dia? Era Nobo. Era Nobo ta tribi na challenge e parti ei i nos ta konta ku bo sosten. Dus bo ke sa unda Era Nobo a sali, unda e ke bai? Atei. Esei ta Den un par di palabra spliká nunda era nobo ta, unda e ta bai i kiko ta su filosofia. Nos ta ban challenge e buki. Ret'é. Nos, mi ta kere, nos atrobe no ta un organisashon religioso, no, nos ta un organisashon polítiko ku t'ei hasi kosnan diferente. Pasobra bo no por spera di hasi un kos mesun kos, mesun kos, dia den, dia afó, spera otro resultado. I t'esei nos mester. Nos mester di un aliento fresku, un aliento nobo. Nos mester di un kambio. Ban p'e kambio. Asina simple ta. No? Dus. Esei ta mi konklushon, mi ta kere ku e tempu a yega tambe. Sí, kuen positivo. Laga negativismo un banda pa nos ta positivo pa bai dilanti. Ta dilanti nos tin ku bai. I tin otro parti kaminda nos no mester wak patras. Pasobra bo wak patras bo ta dal. Si bo ta koriendo den outo, bo wak patras, bo ta dal pasobra bo no por wak patras anto kere ku bo ta koriendo riba e kaminda korekto règt. Anto esei tambe a sosodé. Nan a bira wak patras pa bai bèk, pa bai bèk pasobra einan tabata dushi. pero no tabata esun korekto. I ta p'esei nan a keda pará manera un zoutpilar. Nos ke bai dilanti, nos ke sigui bai dilanti. I manera Romeo ta bisa, dilanti nos ta sigui bai. Nos ta wak kiko nos ke logra, unda nos ta bai. I manera e sinku preguntanan ta ta un di nan ta bisa, nos mester sa unda nos ta bai. Anto ora nos wak unda nos ta bai, nos ta logra e meta ku nos a pone nos dilanti. Pero si nos ta wak patras, nos ta lubidá unda nos ta bai i nos ta frakasá. Romeo a tres'é bon dilanti. Na Bonse tambe, si bo nos a haña e e e programa ei den nos box WhatsApp tambe, einan atrobe nos a papia riba meskos. E frakaso ta ora bo no hasi e kosnan ku bo tin ku hasi. Éksito ta bin ora abo hasi e kosnan bon, ora bo kana riba e kaminda bon, ora bo sigui wak dilanti pa sa unda bo ta bai. Anto einan nos ta. Nos a yega na final, nos a yega na final di e programa awe i atrobe bin apoyá nos. Nos no ta forsa bo, bo ta liber, pero nos ta apresiá si lo bo ta huntu ku nos. Djaweps otro siman pa mitar di dos sigur nos lo ta riba Waaigat ta stel op pa nos por yega e edifisio di Supremo Elektoral pa nos por entregá nos Dokumentonan pa sigur nos ta den e kontienda pa 21 di mart próksimo. Bin apoyá nos, pasobra t'esei nos ta usando kada biaha. Un era nobo pa Kòrsou, abo tambe ta den Kòrsou, abo tambe ta bibando na Kòrsou huntu ku abo. E era nobo pa Kòrsou kaminda nos huntu mester ta huntu pa logra drecha e kosnan ku ta bai malu, pa sigui hasi e kosnan ku ta bon, anto hasi kosnan ku nunka nos no a hasi den pasado. I manera Romeo a bisa, nunka den pasado niun partido polítiko nunka nan a papia riba e Kreadó pa yuda pa yuda nos kaminda nos tin e tools, nos a haña e instrumentonan, nos a haña tur kos pa nos por kana bai dilanti. Anto einan nos ta. Ban pa e era nobo. Ban huntu pa nos por logra lo mehor. Nos tin e fe. Ta p'esei nos ta lesa e deklarashon di fe i. Nos lo nos ta desea prome ku nos sera un biaha mas pa abo tambe ta na altura di e fe ku nos tin ku abo tambe mester tin. E deklarashon di fe pa era nobo pa un era nobo ta ku e spiritu di amor pa otro i union bou di otro ta riba nos pasobra nos a wòrdu ungí pa hiba e bon notisia na esnan ku ta kritiká, sklama i ku ta tristu. A ungi nos pa manda nos pa enkurashá esnan ku a pèrdè konfiansa, e no voters. Abo ku a pèrdè konfiansa, Ban yuda drecha. Ban yuda pone Kòrsou riba e nivel, riba e plano haltu atrobe. Ban pone, ban hasi esei. Nos wòrdu ungí pa proklamá libertat na esnan enkantená i mará. E libertat ku nos ta bas den nos mes kas, e libertat pa nos por papia libramente, e libertat pa nos por ekspresá nos mes sin mester ofendé otro, sin mester kibra otro, sin mester manipulá otro. E libertat ei nos mester pa nos por biba riba e lugá aki. Anto pa nos proklamá un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Ke men nos ta proklamá un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo, pasobra abo tambe mester ta den. E parti negativo ku nos ta bisa tur ora, i si bo, you, if you don't abide with our rules, get the hell out of here. Si bo no ta kumpli ku e reglanan ku nos tur a pone aki na Kòrsou, anteori nos no por keda na Kòrsou. Nos mester bai fecha aki. Pa nos lucha huntu pa un mihó Kòrsou. Pa nos lucha huntu. No ami un banda, Romeo un banda, abo un banda. No, nos huntu pa pa e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Pa duna esnan ku ta yora ku kos ta malu un korona di alegria. Pero si bo ta yorando i bo ta sigui yora, anto nos no ta logra nada. Nos mester stòp di yora, stòp di kritiká pa loko i lanta riba. Ban hasi e kosnan pa bon. Anto na lugá di negativismo duna un bachi di positivismo i na lugá di un spiritu di desesperashon pa nos tin fe i tene kurashi. Pasobra nos ta stima hustisia igual pa un i tur, nos ta odia ladronisia di nos patrimonio i asta di nos mes. Nos ta odia ku nos ta wòrdu bendé I nos no mag wòrdu bendé tampoko i nos no mag bende otro tampoko. Kòrda riba e prinsipio ku nos mester tin. I nos ta fadá i hartá di werewere i bòmbòshi den nos lugá. Ta p'esei nos ta bisa, Ban huntu, ban lanta huntu pa nos pone tur e blòkinan ku a ruiná nos, pone nan riba otro pa nos konstruí e Kòrsou ku nos mester. Einan nos ta. Te otro siman, ku Dios su poder, kaminda nos lo topa na Waaigat mitar di dos di mèrdia, djaweps otro siman, i anochi nos lo ta den Delta atrobe, kòrda i djaluna nos ta na Bonse seis or pa shetor. Pues, nos yama danki atrobe na Romeo pa su su kosnan simpel, su pensamentu simpel, kon? E pensamentu simpel ku el ku e ta trese e kosnan pa nos por komprondé. I nos yama danki na abo ku a skucha i ta komprondé e direkshon ku nos ke bai huntu ku abo. Pues, te otro siman, ku Dios su poder i ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Bai bai. E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tuur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé.